Zethu Gule. Sibingelela abantu abasha bonke. Osisi nobhuti. Egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Amen. Sibonge ithuba esilitholayo ukuba si zo share something kule session yama questions and answers. Amen. Sibonga kakhulu kubantu abasha ukuthi bahlele such a session where we will talk. Amen. I think I will take 30 minutes just to give i subject mhlambe ke esizothi mase engage, it will set a tone for this session. Praise the Lord. Let us open our Bible, second book of Timothy, chapter number 2, and we read verse 2. Second book of Timothy 2:2. 2 Timothy chapter 2 verse 2. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit these to faithful men who will be able to teach others also. Yeah. And the things that you have heard from me among many witnesses, commit this to faithful men who will be able to teach others also. We are going to speak about Paul's instruction to Timothy. Amen. Paul's instructions to Timothy. As a young person, kubalulekile ukuthi sazi ukuthi ukuze sikwazi ukuba sikhule kahle, sihambe kahle nenkosi up until we reach our prophetic destiny, we need a close monitoring, we need spiritual guidance, we need to be mentored. Alibonge igama lenkosi. So if you are going to be successful as a young person in your journey with the Lord, ngiyacela nje ukuthi ube naleyo sense, naleyo feeling yokuthi I must be guided. Amen. I must be guided. Now, this week you are dealing with a very important subject ekhuluma ngobumqoka be-local church. And la kwi-local church, if ungumuntu omusha who is committed, kwenzeka nalento esibiza nge-informal mentorship or mentoring. Uyamentorisheka informally ngokuthi nje you belong to the local church, you committed to the local church, uthola ukucoacheka, ukuguideka, kungekho ukuthi you have requested someone to mentor you formally, but ukuba kwi local church, it brings that informal mentoring. Glory to Jesus. Guidance. So this epistle lesifundayo kaPaul, it gives us a timeless spiritual guidance as young people. Incwadi kaTimothy, first and second book of Timothy, is a treasure full of wisdom. It's a treasure full of wisdom. Uma ngabe Ufunda iBhayibheli as a young person, kukhona incwadi esingakurecommendela zona nje la eBhayibhelini ezi directed to the young people. I understand ukuthi the first book of Timothy and the second book of Timothy, these are pastoral epistle ezazisiza uTimothy in ukwenza this pastoral work effectively, kodwa kukhona ama lessons are very important sizobuka la asize uTimothy ukuthi akhule kahle in his assignment, in his ministry, abe effective and successful. So kwiBhayibheli njengoba linencwadi, how many books of the Bible? 66 books. So there are books that are good for young people. In as much as iBhayibheli lonke liyincwadi ephefumulelwe uNkulunkulu okufana ukuthi sithi fall in love with it. Kodwa there are books othi uwafunda ubone ukuthi this books they are directed kakhulu kubantu abasha. For instance, I'm just giving you example, the book of Proverbs. Amen. The book of Proverbs, "My son, my son, my son." I think 16 times or more than 16 times, not less than 16 times. "My son, my son, my son." So incwadi that is directed to a young person is a book that is full of wisdom. And the book of Proverbs, inamagama awu-3 are very important. Ngicela bangabikho abazolala bakithi, please, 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 please. Ningalali, ngi-serious. Amen. Incwadi yeZaga, there are three key words there. It is knowledge, understanding, and wisdom. So when you read this book, you get knowledge, understanding, and wisdom. What is knowledge? Knowledge is a collection of facts through the study of the word. As you study the word of God, you are collecting some facts, and those facts, they form what we call knowledge. It's a collection of facts through their study. Amen. Or through listening. Njengoba uhleli phansi nje, you are listening. Alibonke igama leNkosi. So you will get some facts about life, either spiritually or socially. So those facts, they form what you call knowledge. And then two, understanding. Understanding is a good interpretation of what you know. It is a good interpretation of what you know. Okusho ukuthi akwanele ukuyazi into oyaziyo, finyelela ekuyiqondeni, ekuyi-understandeni. Alukusizi ulwazi ongaluqondi. So ke understanding is a good interpretation of what you know. Hallelujah. Njengoba sithe uma when you study, you collect some facts, esithi ke that's a knowledge. From that knowledge you must have understanding. And understanding is a good interpretation of that information that you have. And i-understanding iza ngoMoya oNgcwele, unpacking, giving light kule nto obekade uyifunda. Enza ukuthi ukwazi ukuyiqonda. Glory to God. So you have knowledge, you have understanding, and you must move from understanding to wisdom. So wisdom is a good or correct application of what you know. You are putting it into practice now. You are living it, because wisdom is ukwenza. Awukwazi ukubona umuntu ukuthi uwise noma foolish up until you judge his or her actions. So i-wisdom ke is an application of what you know. Good application. You apply izinto ozaziyo oyiqondayo and then you put them into practice. That is wisdom. Indoda ehlakaniphile ozwa amazwi ami awenze ufana nendoda ehlakaniphile eyakha indlu yawo phezu kwedwala. That is a wise man. So awukwazi ukubona umuntu ukuthi wise noma foolish up until uobserve ukwenza kwakhe. Amen. So Book of Proverbs is a very good book for young people. Two, First Book of Timothy and Second Book of Timothy. It's a very good for young people. It's where I'm going to speak izinto ke ezingama instructions from Paul to Timothy. Hallelujah. So these books, when you read them, you gain knowledge, understanding, and wisdom. It affects the character of a young person in a positive way. Amen. So this epistle esifundayo is full of wisdom. Glory to Jesus. I-background kaTimothy, he was one of the early converts of Paul. The first mention of uTimothy eBhayibhelini ku chapter 16 incwadi yeZenzo. Amen. And uTimothy uma evela lana kwi New Testament, as I've quoted u chapter 16, Book of Acts, uvela as a cherished figure, uyanconywa, nconywa ukukholwa kwakhe. Hallelujah. His upbringing and faith were shaped, praise God, kwi family background, and ukhule kuma cultures awu2, ngoba ikhona into enhle nge-background yomuntu nokuthiwa mhlambe i-background yakho ibe painful or ibe nama painful experiences, but izwi leNkosi malithi all things work together for good. Kukhona izinto before usindiswe njengomuntu omusha odlule kuzo ongamali umsolo uNkulunkulu ngazo, ngoba zine contribution e positive uma usuhamba noNkulunkulu. Amen. Manje usuhamba noNkulunkulu, yabo lento ukuthi nje ubaba wakho wakuzala wakuphika ine positive contribution mase uthola ivangeli. Amen. Kukhona izinto uNkulunkulu azofundisa zona ukuthi bekufanele zenzeke, bekufanele uphikwe ukuze ufunde ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyikhulisela umuntu. Bekufanele uphikwe ukuze uNkulunkulu atestify through your life ukuthi I can produce a graduate engenabazali. So ke ukhule kuma cultures out uTimothy. His mother was a Jew and his father was a Greek. Amen. Well, let me not dwell much on that. Angene kulama guideline, kulama this guidance uPaul azinikeza uTimothy on personal conduct and godliness. Praise God. Eyokuqala ke angizokwasho onke, there is a lot, but I've picked up as I was studying, preparing for this session, being guided by the Holy Spirit ukuthi these are needed for this session. Amen. Instruction number 1, let no one despise your youth. Let no one despise your youth. 1 Timothy chapter 4 verse number 12. Uma uzoyifunda kwi PTP ithi, and don't be intimidated by those who are older than you. Simply be example. They need to see by being faithful and true in all that you do. Ngiyacela basizwe kahle le verse, bazalwane. As ngiyifunda, ngicela basilalele. And don't be intimidated by those who are older than you. Khumbula ukuthi uTimothy was anointed, has a calling. He was a Christian worker. Wayenza umsebenzi kaNkulunkulu. He had a burden for umsebenzi kaNkulunkulu. So ke kukhona ke izinto ke uPaul ayemhlomisa, em-equipa kuzo ukuze abe successful in his calling. Njengoba ulapha nje, you have got a special assignment from God as a young person. Amen. There is a divine purpose for your existence. Hallelujah. There is a prophetic destiny okufanele ugcine ufikile kuyona. Glory to Jesus. So once you discover your assignment in Christ, kubalulekile ukuthi uthi observe lamaqiniso, ngoba lamaqiniso lawa are timeless. Yingakho kuthiwa izinto ozizwe kimi zedlulise to another generation, ngoba azi-expire. Kuyezwakala? Kunezinto ekungamele zishintshwe ezi timeless. Amaqiniso eBhayibheli are timeless. Amaqiniso that can move from generation to generation. Uthi ke zithathe lezi zinto uyidlulise kwabanye ngoba zi timeless, ayi-expire. Amen. So nakubantu abasha bala, uthi uMoya oNgcwele to me, zithathe uyidlulisele kubona. Praise God. Zithathe uyinikeze bona, ngoba once bayithatha, uma uTimothy waba successful ngazo, nabo ke they are going to be successful, ngoba these are principles, divine principles angashintshiyo, are timeless. Glory to Jesus. Ongawafundisa noma kusiphi sizwe, noma kuphi. Praise the Lord. Now uthi ke lapha ke, okokuqala ke, le verse noma sijwayele, kodwa inento e very important. Let no one despise your youth. And then uthi ke kule version, uthi, "And don't be intimidated by those who are older than you. Simply be example by need be example they need to see by being faithful and true in all that you do." Let's talk, speak the truth and live a life of purity and authentic love as you remain strong in your faith. Ngamanye amagama, if uTimothy efisa ukuthi iministry yakhe ilalelwe, glory to Jesus. Uma efisa ukuba abantu ba respect lento uNkulunkulu amnikeze yona, kufana ukuthi athi make sure ukuthi impilo yakhe, he live a life that is exemplary. Praise God. If he's going to have an influence, kusho ukuthi ngamanye amagama, Timothy, noma ngabe umncane, kodwa into engikunikeze yona izolalelwa. Into engikunikeze yona, you are going to have an impact ngayo, so long as uzoqaphela ukuthi you pay full attention to your conduct, the way you conduct yourself. Ezwakala? Noma umncane, kodwa angeke bakwazi ukuyirejecta into yakho uma ubambe lento. Glory to Jesus. La ngibhalela ukuthi if Timothy desired that his teaching should be listened to with respectful, earnest attention, if he's going to have an influence over abantu ayebalda at that time, glory to Jesus, let him be very careful that he is. Comparative youth prove no stumbling block. Ingabi bikho into ozothi uma ngabe wenza lento uNkulunkulu ayibizelwe bese iba i stumbling block in your life. That's how we are going to be successful, Timothy. Elinye ivesi lithi ziqaphele wena nesifundiso sakho. Praise God. Baningi abantu abasha uNkulunkulu abagcobile anento especial ngabo, kodwa manje abayinaki indaba ye character. Ungaba anointed, ube gifted. Le journey le abantu abaphumelela kuyo baphumela ngoba bezigada. Uma ungumuntu omusha ongazigadi, kuyoba yihistory ukuthi wakwasebenziswa uNkulunkulu because awuzigadi. Alibonge igama likaJesu. Number 2, do not neglect the gift that is in you. Are we following? Do not neglect the gift that is in you. That is 1 Timothy chapter 4 verse number 14. Praise God. Ngama magama, ungayenzi le gift uNkulunkulu akunikeza yona ibe dormant, ingasebenzi. The gift represented as a spark of the Spirit lying within you. There is a spark of the Spirit that is in you, Timothy. Praise God. So that spark, which is a gift of the Spirit, don't allow it to be dormant. Don't allow it to be dormant. Stir it up. Stir it up. Glory to God. I like it because once uTimothy what stir the gift, the spark of the Spirit that is within him, kuzomenza abe fervent for God. Kuzomenza ukuthi endlini kaNkuluNkulu angabi spectator. Because uyibambile imfihlo ukuthi akwanele ukuba ne gift, but I need to stir it up. How to stir your gift up? By using it. Number 1. How to stir your gift up? By praying for it. Kuyathandazwa ngesipho sakho. Uye uNkulunkulu uzile ukudla, fast for your gift. NjengoMoses owathatha induku wayibeka phansi. So uyadinga sometimes ukuthi ungalokhu usebenzile, ube nesikhathi sokuyithatha igift uyiphonse altar. Ibuye igene umlilo more. Yezwakala? Uthi uma uyithatha futhi iphinde idle zonke ezinye. So uma ungumuntu ogifted, jwayela ialtar, udeze uyodedela induku yakho laphaya. Hallelujah! Tshela uNkulunkulu, uMoya Ngcwele, use me more. Glory to Jesus. And as you do that, igift yakho will gain muscles. Because siyakhula abantu abasha nakuma gift kamoya. Fana igift yakho uyi-exercise, uyi-exercise uze ugain that element ye-authority. Uma ngabe uphatha kwi-gift yakho, ihambe ne-authority ethile because you are maturing kwi-gift. Kukhona ukuprofetha as an infant, kukhona ukuprofetha njengomprofethi omatured. Hallelujah. Where your prophetic utterances has got authority. Mangabe urelease a message, there is authority. Praise the Lord. So ke uthi ke mayemnikeza instruction yesibili according to this list. Do not neglect the gift that is in you. Hallelujah. Stay it up. Exercise it. Sengishilo ke ukuthi the way you stir up your gift is to use it, is to pray about it. Amen. Hallelujah. As you do that, your gift will gain muscles. Iya ngokuya iba strong. And uya ngokuya uba ne-faith towards your gift as a young person. Alibonge igama likaJesu. Instruction number 3 uthi, okay. Before ngene number 3, uJesu wenza example ngale nkosi yanikeza amathalente abantu. Ikhumbula indaba ku Matthew 25. Amathalente ahlukahlukene yabakhona, le ndoda yathatha yaligqiba. Unjalo umuntu omusha othe nikezwe isipho angasebenzisi. Kodwa laba abanikezwe amathalente ngamamili ngamathathu bawasebenzisa anda. Your gift cannot grow if you don't put it into practice. Uyithathe nje uyifake ngaphansi kukhonzwe uhleli phekwayo wena. Inkonzo iziyophela uhleli phekwe gift ayisebenzi. It will never grow. Alibonke igama leNkosi. One day we'll speak about indaba ye prophetic in the house of God. Amen. Ukuze sibone ukuthi enye ye dimension angazi kanjani nami, but uMoya oNgcwele athanda kakhulu ukusebenza ngayo ngabantu abasha, the prophetic. Praise God. Yabona le ndawo ethi your young men will see vision. Amen. Seeing in the spirit is when you are able to operate on a prophetic dimension. You become a seer. You see things. Amen. In the spirit, you become an eagle in the spirit to see afar. Praise the Lord. Hallelujah. And then kungene endabeni ama prophetic utterances. Ube used ukukhuluma inkulumo ekhulunywa uNkulunkulu uyirelease ebandleni. Ngoba phela mawuprofeta ukhuluma indaba ekhulunywa uNkulunkulu inxoxela ibandla ukuthi uNkulunkulu uthi. So ngamagama uthola iprivilege ukuthi uthi stand in the counsel of God. Uba ngumuntu omusha ohlala emihlanganweni yasezulwini kwi-council. La kudingidwa khona indaba where God the Holy Spirit, God the Father and Jesus, they are talking issues. Ukhona nawe uthola ithuba lokungena kwi-boardroom yasezulwini. Actually, mangabe uprofeta usuke ufunda ama minute e meeting obunawo noNkulunkulu kwi meeting. Alibonge igama likaJesu. So when you talk about a prophet, sikhuluma ngomuntu ke lo who can stand in the council yasezulwini. Praise the Lord. A release izinto ezivela kwi-boardroom yangasenhla ayilethela emhlabeni. Uyamuzwa ukuthi uthini umprofeti by the name of David, a young man. Uthi inkosi yami yathi enkosini. Hlala ngakwesokunene. Inkosi yami yathi enkosini. Inkosi yami uJesu yathi enkosini God the Father. Kusho ukuthi wezwa ingxoxo ephakathi kaJesu noNkulunkulu. Inkosi yami yathi enkosini. Ubuka uDavid benginabo kwikhansela. Inkosi yami yathi enkosini hlala. So David was not only a worshipper, he was also a prophet. So we are so privileged, you, because it must be personal. You are so privileged as a young person ukuthi usindiswe ebusheni bakho. Make use of this opportunity. Ngoba ubusha buyedlula, ngeke uhlale umusha njalo. Uma ngabe umusha ukwi opportunity enkulu ukuthi uThixo lo uNkulunkulu ungamuwola as much as you can. Ungazondla ngoNkulunkulu as much as you can. Bantu abasha, niyeke lento eyenziwa ngabanye abantu abasha imidlalo. Yabona into abantu abathi bethi besindisiwe bayajola ngapha, bayachitha ngapha, benza ukuthi ngapha. Make a decision ukuthi njengoba ngisindisiwe nje, niyawazi umkhovu, ngifuna ukuba umkhovu kaJesu, ngifuna ukuba umkhovu kaMoya Engcwele. Haleluya! UMoya Engcwele angashodi ukwenza izinto, ukusebenza, ngoba eshoda ngabantu. I'm available. Haleluya! Why am I saying lento engiyisho, bathandekayo, ukuthi it's like iBhayibheli li accommodate kakhulu the young people when it comes to a prophetic? Now Joel nje uma iqala nje 2:28 uthi uma uMoya Ongcwele ethulula uqala ngabantu abasha. "I will pour my spirit upon all flesh," bese your sons and your daughters, they will prophesy. Amen. Kuqala ngathi. Manje umbuzo uthi abantu abasha mabegcwele endlini yenkonzo bengaprofethi, bengayiboni imbono, babonani, benzani? What are they doing? Amen. Number 3. Instruction number 3. Continue in the things you have learned and been assured of. Continue in the things you have learned and been assured of. That is according to 2 Timothy chapter 3 verse 14. Yima kulezo zinto banophethe isiSwati. Who can read ekwesiSwati? Second book of Timothy chapter 3 verse 14. Who can read? Ehhe. Uyazi ukuthi la ubeqeda ukukhuluma exwayisa ngabafundisi bamanga abadukisayo. Useyala uTimothy uthi kodwa wena. So kusho ukuthi kunendaba ebekade ixoxwa ngenhla. Then he gives him this warning, but you uzosizwa okuzwileyo. But you uzosizwa ngokufundisiwe. Awangagcina ngokufundiswa, waphinde futhi waba convinced of. Yenzeka ukuthi uyifundiswe into kodwa ugcine ngokuthi uyayazi kodwa ayiconvincile. Le verse ngase sifunde ngeEnglish. Okay. Ake sifunde ngeEnglish verse, especially i-NIV, especially NIV. Who can read in NIV? But as for you, continue in what you have learned. Kusho ukuthi ke uTimothy unezinto azifundisiwe ngithi. Lezi akhuluma ngazo uTimothy, I mean uPaul ku 222 222 Timothy uthi izinto oyizwe kimi phakathi kofakazi abaningi. And futhi lapha you can also say ngoba uthi izinto ozi uthini, continue ezintweni ozifundisile, wazi ukuthi uzizwe kobani. Uqale nje wagrunywa kwifamily. Haleluya. Unina esindisiwe umzalwane, ugogo wakhe esindisiwe, wagrunywa kwaba khona into ayifundiswayo. Waphinde futhi wazofunda kuPaul. Amen. Uthi ke continue in the things that you have learned. Ukuze ube successful njengomuntu omusha, azibe khona izinto omi kuzo ozifundisiwe. Read again, awuyifune kahle uqale phansi. But as for you, continue in what you have learned. Continue in what you have learned. Yes. And have become convinced of. Mana ke sisi wami. Shosha ukuthi iBhayibheli malifundwa kuvele kube khona izinto ezivukayo. Continue in what you have learned. Amen. Continue in what you have learned. Akwande abantu abasha abangazogcina ukusindiswa nje bathi basindisiwe. Kodwa they must be discipled. Amen. Uma nje uze enkonzweni, ungezi emakhorasini, yize esifundisweni, ngoba alikho ivesi ethi niyowazi amakhorasi namakhorasi awonikhulula. Uma nimi kwi-worship, nabafundi bami isibili, amadanoni lawo kamoya. Amen. It's not a main cause. Uma kukhonzwa la, khona izinto engama status bese bakhona main cause. So asizile kuma status, size kwi main cause. Hallelujah. So uma uzoba umuntu omusha ke ozobamba leya nto eshiwo lapha, ya iba umuntu omusha we main cause. Mawuze enkonzweni, uze kwi main cause. Awuzile kuma status, awuzile kwi dessert. Uze kwi main cause. Yabona ke, these meals zehlukahlukene. I-taste na even i-taste yakhona. Praise God. Most of the time ama starters iyona meal evula i-appetite. Ayisho ukuthi usudlile, it's preparing you. Amen. I-dessert uyidlela for i-enjoyment. Kodwa i-main course uyidlela impilo. Most of imenu yama starters kuba ukudla ongenayo impilo uma ukudadisha kahle. Amen. Because it is meant to provoke i-appetite. Hallelujah. Okunye kwakhona kuba sweet, okunye kuba njani njani, kwathi nje akunayo impilo. Ama ingredients that can build the body system. Amen. Uma usungena, yabona ke, izingane lapha makudliwe etafuleni, izingane ini ziphela kuma starters. Izingane sezanele. Uma ngabe sekuya kwi main course, i main course ibuye ibe nezinto ezidliwayo engathi zi tasteless, okhukhumba, olettuce, njengoba zingathi nje appetize, zisho ukuthi zinempilo ke. Ingane uma uyinikeza into ezihlaza, okhukhumba, olettuce, ayikufuni. Ilapha impilo ikhona ke. Kezwakala, abathandekayo? Ingakho abaningi bayabhoreka mase singena kwi main course, bayabhoreka, bayalala. Abefika abafana bamaHebheru eBabylon, bathi, "Ningasinikezi ukudla lokhu kwetafula, sinikezeni imfino green." Kunemfino yasezulwini, the way, the sound doctrine. Amen. So uma ke sesingena kwi main course ke, ngiyakulento kanjalo ethi yima. Awukwazi kuma ama status, yima kulokho kufundisiwe. Hallelujah. Your spiritual immune system is not boosted ngama chorus, is not boosted nge worship. Hallelujah. Rather, ama chorus na worship ayasharisha kwi main cause. Hallelujah. So uma uzohamba noNkulunkulu nje umuntu omusha, yiba umuntu omusha we main cause, main cause. Yima kulokho okufundisiwe. Alibonga igama lenkosi. Bese iyaqhubeka ke NIV, sithini? And have become convinced of. Awugcinanga ukuyifundiswa lento, but you have become convinced of. Asho sonke: become convinced of. Suyisikhokho ke lapho sasenkosini, awusahleli. You have become convinced of. Kusho ukuthini ba convinced? Who can tell? Can you tell? Kusho ukuthini ba convinced? Ma umuntu esekho uconvinced ngalento. Have become convinced of, yes. Believe you is to believe what you have been told is true. Amen. Very good answer. Omunye bezothini? So, ukhona ungafuna uku-add something? Yes. Total assurance. Amen. Yes. You have been hooked to the thing. Yes. Yes, ufike ekwenelisekeni. Yeah. Now, imfundiso into oyifundisiwe ayi-affect ingaka-convince. Yezwakala? Ayi-affect ingakaku? So uma ngabe ke into ifundisiwe Timothy isifinyelela kwikhona, when you have become convinced of what you have been taught, kusho ukuthi ke leyo nto kusungayifela ke leyo nto ke singakhipha nasemkhiphidweni, leyo nto singakwenza kwale ndoda uyithanda. Sanibonani. Leyo nto singakwenza ushintsha abangani abaronke ngoba usuconvince ngale way. Sanibonani. Yeah. Awazi uhamba ubhadazela ensindisweni uconvinced ngamaqiniso eBhayibheli. You walk straight because you are now convinced. Noma bengakuhleka bethi hawu, njengoba usindisiwe nje sisi umhlanga kawujoli awunandoda, you are convinced. Lento ikwenza uhambe ushayele phezulu, stomach out, chest out, chest out, stomach out, chest, one. Chest up, stomach, stomach in. In. Uma usuconvince ngegospel oyamukeleyo, abusahalela i-lifestyle yangaphandle, rather uzwela bona. Amen. Hallelujah. Rather uzwela bona ukuthi kube bayazi. Nkosi yami. Ngoba you have tasted and see that the Lord is good. You must reach that level where you taste and see. Awu bantu abasha, kuyezwakala, ungabe umuntu omusha ngumsonti nje. Taste and see that the Lord is good. Glory to Jesus. Yes. Njengoba nihlala phansi nifundiswa nje, we are trying to help you to taste and see the Lord is good. If you have tasted the goodness of the Lord, uthi uDavide, uma nginawe Nkosi la emhlabeni ngiyofunani? Uma nginawe ngiyofunani emhlabeni? So continue, Timothy, in the things you have learned. Amen. Amen. Hallelujah. Number 4, study to show thyself approved unto God. These are instructions given to a young minister, Timothy, a young man. Study to show yourself approved. Praise the Lord. Amen. I understand the context yale verse. Praise God. Because uma iqhubeka ithi, a workman that needeth not to be ashamed, one who is rightly dividing the word of truth. Isho ukuthini ke kithi lento, abantu abasha? Isipho sengikhuluma ngokwe context of this gathering. Into engifuna uku-emphasize to you, not ngokwe scripture lesi esifundayo. Once you are sure ukuthi uNkulunkulu ukunikeze ini, grow in that thing. Be sure of inform yourself, develop yourself. Glory to Jesus. Hallelujah. Once you are sure of that, equip yourself accordingly. Ukuba confident as wenza into. Oyithunywe uNkulunkulu, awubi be confident ungena information. You must be informed. Yabo, ngishumayela ngebhodi nje, ngisho ngento engishumayelayo, ngoba ngike ngahlala phansi, ngafunda, ngastadisha, umoya ngcwele washaya isitembu, wagxiviyo. That's why mase ngilapha nje ngishumela, ngikhipha onke amehlo, ngibold. So study to show yourself approved. Amen. Study to show yourself approved. Even nangayi salvation le, understand ukuthi what is salvation so that they cannot challenge you outside. Bangathi mabekubuza lapha esikoleni ukuthi what is salvation, buthi, "Hey, cela ukunikeza inamba kamfundisi, awubuze kumfundisi." Awubuze kumfundisi. Be sure. Yabona, isikhathi sikusona, abantu abasha, isikhathi se-information, isikhathi solwazi, isikhathi sokuthi uma ngabe uthi wenza lento oyenzayo, uyilento iyona, kufanele ukuthi uprove ubugenuine wayo, ubu-authentic balento, ubuqiniso balento, because also we are living in a generation of question. They question everything. They question even God. Amen. Le generation i-generation ye-information, i-generation yembuzo. Baza abazali ingane, abasizala ingane yabasesemshadweni, abasanda kufika, abasazala njengathi. Lezi ingane sizalayo nje sibuza yonke into. Mo, don't do that, why? Don't do this, why? You must give a reason why. Amen. So akumeleke nje ube umuntu omusha ogcwele umoya ongena information, babbling in tongues but no information. Sizokuswela la insindisweni, ngeke ulaste, ngoba kunosathane noma kuthiwa uyathandaza, uyazila ukudla, but uma ungena information, kunosathane ongenandaba neprayer yakho, ofuna i-information, how knowledgeable you are. Sathane uyafika uthandaza, uyafika uzilile, efuna ulwazi. Wafika uJesu ezile 40 days and 40 nights, wafika eza kwisite eli-challenger i-knowledge. If you are a son of God, if you are and that devil, uJesu kazange amcaste ngelimi, kazange athi shakarabakata, cha. He quoted the word, "It is written, it is written, it is written." Kunama challenge adinga u "it is written", angadinga emthandazo, angadinga ema tongues, adinga u "it is written". Study to show thyself approved. The last one, bese sidedela imibuzo. Flee also youthful lust. Anto kugibe labantu abasha, balekela izinkanuko zobusha. Yabona, konke lokunye uPaul ubeka uTimothy ngezinto ezingama external, zothini, izinto ezimchallengeayo externally, but now might flee from youthful lust, ukukhuluma ke manje ngama battles that comes from within, which are very dangerous. Uthi ke balekela inkanuko zobusha. Ubekade eqeda ukukhuluma indaba yokuthi ziningi izitsha ezisendlini yenkosi. Amen. Kodwa uma isitsha sihlanza sona, leso sitsha siyoba esihloniphekile, sibe usizo kumninindlu. Wayesethi ke, nansi ke enye indlela yokuzenza ube i vessel of honor: balekele inkanuko zobusha. If you want to be a vessel of honor, flee from youthful lust. Asibambe nansi into ke, abantu abasha. There are public battles and there are private battles. There are. And there are private burglars. Ama public burglars are weaker than private burglars. Ama private burglars iwona are strong as compared to public burglars. So uma ukwazi ukunqoba ama private burglars, alula ama public burglars. All right. UGoliath is a public burglar. Ibhere nengonyama is a private burglar. That is why ngoba enqobe kwi private, uDavide wambona eweak uGoliath. That is why mayifika nje uyonikana umuntu oshaya lo mFilisti odelela impi kaSomandla. Ntomusha, uma usahluleka ama private battles, you are weak kuma public battles. To ladies, kulula, ngizobeka kanjani, ngikwenze example. You see, uma ukwazi ukwala, ngithini ukwala ngesiSwati, uma ukwazi ukurefuse as a lady, ukwazi ukurefuse indoda evuka kuwe, uyirefuse, ilula eza kuwe, ngoba uyakwazi ukwala ukungayivumi levuka la kuwena, unqaba le epanga emoto emgwaqeni ngeMercedes ithi, "Come here," ilula kabi ngoba ukwazi ukushaya le. Uma kuthiwa usisi useqomile, uqome ngoba ebeseqomile. Uvume ngoba ebesevumile. Ukuba kavumanga, bengekavumi. Uqala ngokuvuma kwi private battle, bese uthi yes. Noma uSathane ekukhumbuza impilo yakho yakudala as insizwa, a young man, ekukhumbuza labo sisi laba owawujola nabo, nizikhipha nabo ngama weekend, if ukwazi ukuthi no, it is very weak i public battle. Amen. And most of our private battles adinga ukuba sibe ngabantu who are matured in the word of God, sibe ngabantu bama convictions. Amen. Sibe ngabantu bama convictions, njengoba uPaul esho kuTimothy ukuthi, "And you have become convinced of." If ungeyena umuntu wama convictions, you are weak kuma public battles. That marks the end of my teaching. Amen. Hallelujah. Can we close our eyes and sicela A1 asibongele this teaching before we take questions they will lead us. Anyone who can give thanks to God for this teaching. Yes, Lord. Khuluma kucace. Khuluma kwakho, Nkosi, kwehlukile kunekukhuluma kwemuntu. Khuluma, Nkosi, ngoba uyasithanda. Siyabonga. Sibonga for such a plate. Siyabonga, Nkosi, to dine in your table. Thank you, Holy Spirit. Babe bakho uyabathanda. Bakho uyabathethisa, bakho uyabafundzisa. Siyabonga Nkosi namhla emini yantsambama egameni lika Jesu. Sibonga Nkosi ukukhuluma ngendlela lecacile nalevakala kahle. uNkulunkulu utsintse tonke tingoni letidzingwa ngumuntu lomusha. Sibabe namhla insayeya seyisele ngathi kwekuthi njengoba sesifundzisiwe sihambe uNkulunkulu siyawutshela nalabanye. Siyabonga babe kwekuthi namhla ukhulume ngemgcotshwa wakho, mana naye moya ongcwele, mana naye uNkulunkulu wethu ongcwele. Siyatikhalela nathi as young people ngoba uNkulunkulu the heavenly realm ithembethine lo mhlaba lona. This is our time Yes, Lord. And we are anointed for this generation. There is no any other generation lotayivusa ngaphandle kwethu. That is why uNkulunkulu ukhuluma ngalendlela. Siyatikhalela moya ongcwele, sikhalela kwekuthi siphe amandla ngoba uNkulunkulu nesitha sisicelile ngoba nawe uNkulunkulu you have put something in place for this generation. Babe, we are the finishing generation just before you come. There is a revival leseyivele iqalile and imele thine kwekuthi sibe on guards Thank you, Lord. Ngoba nangabe thine singekho on guard siyayibambelela lemvuselelo. Thank you, Lord. Yona seyiqalile iyachitheka, ichitheka njengemanti. Yes, Lord. Imele ukuthi ngiloyo angene elayinini lakhe agijime njengemuntu lophokophela emgomeni. Siyabonga babe wethu kusithandza. Siyabonga babe kusihlomisa. Babe, sive kahle and sitawuphuma la silolekile. Libhayibheli lithi thine siyimcibisholo esandleni selichawe. Wena usebenzisa thine kuphosa uphose enkambini yalomubi. Sisaphuma lana babe, siphuma sicijile. Na uphosa babe, uphosa esigodlweni salo sebumnyama, siyawufika Nkosi njengema missiles, sifike Nkosi sibhidlide tincaba ngegama lika Jesu. Phakama Nkosi namhla emini yantsambama. Siyathandaza uNkulunkulu wethu longcwele njengoba sesivile sende babe si-apply Nkosi wisdom lengiyo so that we can do lokho uNkulunkulu losositshele kona. Phakama Nkosi namhla emini yantsambama, ludumo lonke lingelwakho. In Jesus' name we pray, amen. Hallelujah. Siyacela bazalwane, senibhalile mos kulamaphepha. Now futhi ngipheni phambi sesandla sikuboleke, sabe sesiwafaka la lo sacethile kubhala. Ngicela sifake la atosifundzela sisibusiso sive sichubeka. Labasabhala sitawathatha. Lo sacethile kubhala aphambi sesandla ngithathe liphepha lakhe sive sifundza imibuto. So sozama kubamba isikhathi. Amen. Amen bazalwane. Ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Akhona lamanye labawasendile bazalwane ka WhatsApp. Ngidawubuda nje baba. Okay, I think one seyivele seyiphendulekile. Number 3. Uthi, what are generational curses? Does God curse a person for their parents' sins? What are generational curses? And does God curse a person for their parents' sins? Okay. What are generational curses? Uma uNkulunkulu enikeza uMoses 10 commandments, ikhona le ethi uma imiyalo kaNkulunkulu ingazange ilalelwe, uNkulunkulu uyokwehlisa, it call it is an iniquity. Ukhuluma ngama iniquities, izono zawo yise uyakuzehlela kubantwana nakwi fourth generation. It starts from there. Amen. Akuyona into obe. Because kodwa for the fact ukuthi you are born from that bloodline, then bese ke yehlela phezu kwakho because you are born from that bloodline, in such a way that noma sewusindisiwe, kuyenzeka ukuthi uSathane akubambe ngento eyodwa ukuthi yes, ubungcwele uyaphila, kodwa because of the iniquities of your forefathers. And you must reach a place where you understand from the scriptures ukuthi zikhona izono ozivuma ungazenzanga, uzivuma because of your parents. Nathi njengebandla la sinikeza imandate ukuba sikhulekele izwe. We confess the sins of the world singazenzanga. NoDavid uma ngabe kukhulekela uIsrael sekuthunjweni uthi sonile. So ke when you speak about iniquity is not sin. Iniquity affected because of you are on of that bloodline. If yayenziwe with your forefathers, it falls upon you. For instance, if ubaba wam wayebanjwe into ye spirit of lust ethanda abafazi, leyo nto izongena kubantu abaphuma kwiseed yakhe, okufanele ukuthi noma sengisindisiwe ngazi ukuthi ifamily yami, my forefathers babebanjwe yini, ngidile nalezo zinto, ngoba automatically I become the victims of those things. If your family ayibanjwe i-spirit of poverty, uzothi noma ususebenza imali ungayiboni ukuthi yenzani, because ispirit esikhona kwifamily. So ke kubiza ukuthi mawususindisiwe ke, you grasp this revelation ukuthi noma ungaphuma eGibhithe, kodwa akhona amaGibhithe akulandelayo noma usuphumile khona, okufanele ukuthi uthi reach Red Sea asale khona. So you have to pray and be confrontational in terms of those issues and study the family background and pray accordingly. Amen. Amen, bazalwane. Question number 2. Ngathu emaphepha, I think the questions are similar, so ngicela kuwafunza omabili so sitokhona kuwafa. First question is, how do you know what your gift is? Or can you tell which gift you are truly called for? I think this one's the similar one. Some gifts are hard to discover. So how do you discover your gift? Okay, how to discover your gift? There are many ways.